Insay di program dis mɔnin, wi de luk insay di ishu ɔf Black Johnson, bikɔs wi no se a lɔt ɔf kɔnsan dɔn kɔmɔt frɔm pipul ɛn sem we so, land ona dɛn we de na dis patikyula ples. Wɛl, fɔ kam ɛp wi fɔ no mɔ bɔt di ishu dɛn ya, mek insay di program dis mɔnin wi gɛt Yusuf Isaac Sesay Esquire, we na State Counsel and Legal Adviser fɔ di Fish Harbour Project. Gud mɔnin, sa. Wɛlkɔm to Radio Democracy. Good morning. Good morning, listeners. Ɔrayt, sem we so insay di program wi gɛt Kasho Holland Cole, we na chiaman fɔ Western Area Rural District Council. Gud mɔnin, sa. Wɛlkɔm to Radio Democracy. Good morning. Thank you very much. Ɔrayt, ɛn sem we so insay di program wi gɛt Memunatu Dumbuya, we na land ona fɔ wan risɔt we na Yankai Beach Resort and Eco Lodge na Big Water. Gud mɔnin, ma. Wɛlkɔm to Radio Democracy. Ɔrayt, dis na di tri panɛl dɛn we wi gɛt insay di program dis mɔnin. Wɛl, wi de stat ɔf wit yu, Madam Dumbuya, bikɔs wi no se na una gɛt kɔnsan na da patikyula say de. Wetin rili na una kɔnsan? Wi kɔnsan frɔm di biginin ɔf dis fish harbour, wi ples nɔ ɛva invɔlv, we na Big Water wi de. Ɛn di bawndri de bitwin Big Water ɛn Black Johnson. So dɛn nɔ ɛva gi wi lɛta, dɛn nɔ ɛva infɔm wi. On the 19th of June, wi jɔs si a sɛt ɔf pipul dɛn de kam dɔŋ, we na soja ɛn Deltas dɛn. Ova 50 am mɛn dɛn, as dɛn go, dɛn bariked di wan ol ples. Na mi si dɛnsɛf. Na a go tɛl mi man. Na a se a si bɔku bɔku soja dɛn wit Delta dɛn. A se a nɔ no wetin apin. Na a se, wɛl, wet, lɛ mi go aks dɛn. A se wetin apin. So a si sɔm sivilian dɛn bak. So na a go, a si Sheku Sei wit sɔm Saul Lamin. So a de go fɔ go mit wan big man, na soja we dɛn kɔl Kɔnɛl Bosowa. So na in dis sivil savant man we na Saul Lamin, na in aks mi se, "We yu man?" Na a se, "I de." Na i se, "Oke, wɛl, go kɔl am." So na a go fɔ go kɔl mi man. So a go kɔl mi man. Bɔt lɛk di we mi at bin de bit fas fas. Na a se, "A, wetin apin?" Na a se, "Oke, lɛ wi pre fɔs." So mi man lɛf, na mi ɛn in tu go. We wi go, na in Kɔnɛl Bosowa grit mi man, mi man bak grit am. Na in i se, "Na dis ples wi kam fɔ kam dimɔlish." Na mi man se, "Fɔ wetin?" Na i se, "Yu nɔ awia?" Na mi man se, "A nɔ awia." Na i se, "Dɛn nɔ ɛva gi yu lɛta?" Na mi man se, "Nɔ." I se, "Nɔ ɛva gi." Na i se, "Yu nɔ ivin rɛkɔnayz dis yu visit tide na?" Na mi man se, "Nɔ." Na i se, "A," i se, "Dis i sawnd strenj." Na i se, "Mista Dumbuya, yu shɔ?" Na i se, "Mista Bosowa," i se, "if dɛn bin dɔn infɔm mi, dɛn gi mi ɛni lɛta," i se, "A fɔ dɔn tɛl yu, no nid nɔ de fɔ mek a lay." Na i se, "Bɔt di mandet we dɛn gi mi naw, dɛn se fɔ kam brok ya ɔl." I se, "Bɔt we a kam, wetin dɛn tɛl mi ɛn wetin a si," i se, "lɛ a tɔn di uman fes." Na in Sheku Sei se, lɛ Kɔnɛl Bosowa nɔ ivin aks mi man ɛnitin. Di ɔda we dɛn gi am na fɔ lɛ i kam dimɔlish, lɛ i nɔ tɔk to nɔbɔdi we i kam na di ples. Na in Kɔnɛl Bosowa se nɔ. I se, "A nid fɔ aks di man bikɔs a dɔn kam naw. Di man se dɛn nɔ ivin gi am lɛta ɛn i nɔ awia. So mek a lisin to di man, wetin insɛf gɛt fɔ se." So in di Sheku Sei se lɛ Kɔnɛl Bosowa alaw am fɔs, lɛ in tɔk. So we i dɔn tɔk, a tinap, mi man de bifo mi, tinap biɛn mi man. Ɛvribɔdi sɔrawnd wi na di ples. So di soja dɛn, dɛn ɔl dɔn bariked di ples, te go na di rɛstɔrant, ɛvri say na dɛn de. So we i dɔn ɛksplen dɔn, mi man de tray fɔ ɛksplen, i nɔ de gi mi man chans. We mi man de tɔk, i intaroget mi man, dat Sheku Sei. We mi man de tɔk, i de intaroget mi man. Na in Kɔnɛl Bosowa se, i se, "Mista Sei," i se, "pliz," i se, "gi di man chans." I se, "Yu dɔn ɛksplen, a dɔn lisin to yu." I se, "So lɛ a yɛri frɔm di man bak bifo a go tek ɛni disishɔn." "Nɔ, dɛn nɔ tɛl yu se fɔ lɛ yu kam aks dis man. Dɛn se we yu kam, yu fɔ brok." Na in di man se nɔ, dat Kɔnɛl Bosowa. Na i se, "Lɛ a lisin to di man." So na in mi man de ɛksplen, mi man dɔn ɛksplen. Na i se, "Mista Dumbuya," i se, "a nɔ gɛt ɛnitin fɔ du." I se, "Bikɔs na ɔda dɛn gi mi." Na i aks am, udat gi di ɔda? Yɛs, na i se na ɔda ɔf di abɔv. Kɔnɛl Bosowa. Bosowa. Na in Sheku Sei se, aw na Maada gi am di ɔda, His Excellency. I se dɛn dɔn gi mɔni we na 55 million dollar, if na di kɔrɛkt mɔni a kɔl o. I se so if wi want fɔ le di prɛsidɛnt shem ɛn disgres to dɛn pipul dɛn ya so dɛn dɔn gi dis mɔni to, na in mi man gɛt fɔ se, se bɔt if dɛn gi da mɔni de sɛf to di prɛsidɛnt, i se mi na a Sierra Leonean, i se mi nɔto fɔrina. I se ɛn di prɛsidɛnt de go awt fɔ go luk fɔ invɛstɔ dɛn. If mi as a Sierra Leonean, a dɔn du dis kayn invɛstmɛnt, i se a tink se dɛn fɔ kɔl mi ɛn mek dɛn aks mi, mek wi go na a rawnd tebul. I se yɛs, a nɔ de as a frown fɔ du ɛni invɛstmɛnt. Wi ɔl de luk fɔ invɛstmɛnt. I se, bɔt mi as a Sierra Leonean, a dɔn du dis kayn invɛstmɛnt. I se at list dɛn fɔ gladi fɔ mi ɛn kɔl mi, lɛ wi no wetin wi go rich awt. I se, bɔt dɛn jɔs kam tide, dɛn se fɔ kam dimɔlish mi ples. Ɔrayt. Naw, wɛn akchuali una gɛt dis land? Wɛn una bay am? Frɔm 2013, na wi bigin divɛlɔp da ples. Una gɛt dɔkyumɛnt dɛn we de in ples? Yɛs, ɛvritin. Wi de pe na kansul ret. Yu min WARDC? Yɛs. Wi de pe NRA, wi de pe tɔrizim. Wi gɛt ɔl wi risit dɛn. Oke. Kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. Wi de kam ova naw to Khashoggi Holland Cole. Adeyemi? Wi de kam ova to di chiaman fɔ di Western Area Rural District Council, we na Khashoggi Holland Cole, as kansul dɛnsɛf gɛt kɔnsan wit rigad di fish harbour projɛkt we di Ministry of Fisheries and Marine Resources want fɔ bil na di Black Johnson kɔmyuniti. Khasho, to stat wit, di kansul bin ɛva aware ɔf di projɛkt we di Ministry of Fisheries and Marine Resources, we na di fish harbour projɛkt, want fɔ du na di Black Johnson kɔmyuniti? Kansul nɔ ɛva aware, ɛn nɔbɔdi nɔ ɛva aproch kansul fɔ tɛl wi se da kayn tin de kam apin. Frɔm 2018, a dɔn de na WARDC as chiaman, ɛn nɔbɔdi nɔ ɛva aproch kansul, whether physically or by letter or whatever. So aw yu kam no bɔt dis fish harbour projɛkt? Wɛl, na di brokej we de apin, so dɛn de brok pipul dɛn ples, pipul de rɔn kam na kansul, de ripɔt. Yu si, wi at kansul, wi na di lɔ dɛn wi want mek di gɔvmɛnt fala. If yu rid sɛkshɔn 24 of the Local Government Act, i vɛri klia de. I se government ministries and departments, in preparing and undertaking any project that will affect a locality, shall consult the local council of that particular locality de. Dis na wetin Local Government Act, nɔto mi rayt am. Ɛn so if di Ministry, for example, of Fisheries want fɔ lɛt awt ɔ fɔ gi awt to a kɔmni fɔ kam establish a fishin harbour, na divɛlɔpmɛnt. Ɛn wi, na wi de in chaj ɔf divɛlɔpmɛnt na lokaliti. Di lɔ se i fɔ du am in kɔnsɔlteshɔn wit kansul. Bikɔs yu gɛt a lɔt ɔf tin dɛn. Bikɔs dis de tɔch di lokaliti, de tɔch di wɛlfia ɔf di pipul, de tɔch dɛn layf. Ɛn so if yu tɛl kansul, kansul go gi yu advays. Kansul go ɛngej wit di pipul dɛn. Kansul go kam, because that is our responsibility. Bɔt as a se, nɔbɔdi nɔ tɛl wi, and it is illegal fɔ mek a ministri jɔs kɔmɔt na Freetown ɛn se wi de go establish fish harbour na Black Johnson without consultation, without yu nɔ tɔk to kansul. Kansul gɛt 30 councillors, gɛt 10 members of parliament, wi gɛt 121 village heads. If yu want fɔ gɛt dɛn kayn mitin dɛn de, yu want fɔ ol du dɛn kayn tin dɛn de, we yu kam tru kansul, wi gɛt di chief administrator, yu rayt to am, go infɔm wi, kansul go diskɔs am na kansul sitin. Wi go de pat ɔf di prosɛs. So dat we pipul dɛn si wi, dɛn go no se dis na gɔvmɛnt. Bikɔs gɔvmɛnt gɛt rayt fɔ bring divɛlɔpmɛnt kam. Gɔvmɛnt gɛt rayt fɔ se, oke, dis os usay de so tide, wi want mek divɛlɔpmɛnt de, wi de muv am go XYZ. But the process in doing that, na wi de agens, bikɔs di Ministry of Fisheries nɔ gɛt mandet fɔ du dat at ɔl. Ɛn ivin dat marine resources being devolved to council. Yu no, fisheries and marine resources being devolved to council. Wi gɛt an ɔfisa frɔm di Ministry of Fisheries and Marine Resources we de wok wit kansul. Oke. So i tɛl yu se na wi rispɔnsibiliti. So nɔbɔdi nɔ tɛl wi. Oke. Wi nɔ ɛva no ɛksɛpt we wi yɛri aw dɛn de brok pipul dɛn ples. Ɛn dɛn, fɔ ɛgzampul, wi nɔ no insay usay di tin fɔ de. Bikɔs Black Johnson is different from Big Water. Ɔrayt. Black Johnson gɛt in yon administreshɔn, i gɛt in vilej ed, i gɛt in dimakeshɔn. Big Water gɛt in dimakeshɔn ɛn i gɛt in vilej ed. So if yu want fɔ bring kam dɛn tin dɛn de, fɔ ɛgzampul, di edman na John Obey. Na in de rɔn tru Black Johnson. Oke, i gɛt in sɔb-heads dɛn de we wi de apɔynt de fɔ mek shɔ se dɛn tin dɛn de. So yu gɛt fɔ bring ɛvribɔdi kam togɛda. Oke. Ɛn so wi own standpoint is, wi, nɔbɔdi nɔ tɛl wi. Ɛn na wetin di akt se. Ɛn a lot of things dɛn bak. Oke. Ivin sɛkshɔn 64 of the Local Government Act tɛl yu se if yu de kam extract fish, yu gɛt fɔ du biznɛs wit kansul, bikɔs na kansul yu de pe laysens to. It is very clear in the act. This is an act of parliament, yu ɔndastand? Oke. So basically, wi nɔ no ɛn wi nɔ ɔndastand ɛn nɔ ɛva lay hands on that particular project de, si aw i de kam na mi distrikt ɔ whatever. Ɔrayt. Ivin do akɔdin to yu, yu nɔ no, bɔt egen, pipul kin se na two-way street. Ivin do yu nɔ no, yu bin ebul gɛt ɔnto dɛn fɔ lɛ dɛn ɛksplen gi yu bɔt da projɛkt de, ivin do we yu dɔn yɛri am? Yɛ, wɛl, a tek am se fɔ wi, na usurping, usurp wi pawas, usurp wi mandate. Bikɔs di Fisheries Ministry no wetin fɔ du fɔ kam du da kayn establishment de. Oke. Ɛn dɛn if yu nɔ du am for a very long time, bikɔs mi ɔndastand i dɔn te we dɛn de pan dis tin. Oke. Ɛn dɛn pas wi yɛri brok, dis, what not, dɛn tin dɛn de. A nɔ tink a go mit yu. Oke. Honestly speaking, bikɔs yu nɔ gɛt rɛspɛkt, yu nɔ gɛt regard for the council. Oke. And I'm telling you, when you read section 19 of Local Government Act, you know, in this country, we make laws and we don't respect them. Section 19 tɛl yu se the highest political authority of a locality is the council. Kansul nɔ onli de fɔ go kɔlɛkt makɛt dues, because this is where people de reduce. That's why people de reduce kansul. We yu tɔk bɔt makɛt dues, we yu si dayman na strit, na dat yu de kɔl kansul. We yu si dɔti na strit, na dat yu de kɔl kansul. Bɔt wetin ɛgzaktli kansul de fɔ? Di ɔda tin dɛn, dɛn nɔ go bay am. Oke. It tells you that the highest political authority in the district na di lokal kansul. Oke. Whether it's a city council or local council, the highest political authority. So this na political issue because it's coming from the ministry, which is political. Ɛn wetin yu gɛt fɔ du? Yu go pas am ɔn to yu yon sub political institution we yu gɛt di pipul dɛn de. Ɛn dɛn di administreshɔn dɛn de. Yu ɔndastand mi? So nothing was done. Ɔrayt, fɔ mek tins klia, akɔdin to Madam Dumbuya, i se dɛn bin de pe dues to Ward C. Is it true? O yɛs. Ɛnibɔdi we de establish biznɛs, i de pe. Oke. Let me tell you something. You see, what is funny is this, di pipul we de kam establish dis biznɛs, a go lɛk fɔ aks a kwɛstyɔn. Dɛn nɔ ɛva rɛjista wit Ward C? Bikɔs di lɔ se we yu de go du biznɛs na ɛni lokaliti, fɔ rɛjista wit dɛn. They have never, dɛn nɔ ɛva rɛjista wit Ward C. Oke. Yu ɔndastand? And these are people we de de. Dɛn de pe dues, de pe laysens, de pe biznɛs rɛjistreshɔn, ɛn de pe what you call property rate, we na os rate, we pipul de kɔl os rate. Oke. De pe property rate. So apart from the businesses, di ɔda os dɛn de pe. Wi kɔnsan nɔto fɔ se gɔvmɛnt nɔ gɛt rayt. No, we're not saying that. Because if you read the constitution, I think it is section 21 of the constitution. Mi nɔto lɔya, a nɔ sabi ɔl dɛn. Bɔt if yu rid sɛkshɔn 21, yu go si se gɔvmɛnt gɛt rayt, di gɔvmɛnt want fɔ divɛlɔp, dɛn tin dɛn de. But the process in engaging, wan, di ministri nɔ gɛt rayt fɔ kɔmɔt na Fritɔŋ go kɔl pipul to mitin we wi nɔ no. Oke. Na mek wi gɛt councillors, na mek wi gɛt village heads. You don't do that. Oke. Kɔntinyu fɔ de wit mi insay di program, Chiaman. Wi de kam ova to yu, Lɔya Yusuf Isaac Sesay. Yu dɔn yɛri frɔm wi tu ɔda gɛst dɛn, wherein dɛn alɛj se di kansul se dɛn nɔ no. Secondly, Yankai Resort representative se bak dɛnsɛf nɔ aware. Aw una kam abawt fɔ gi lɛta to pipul ɛn infɔm dɛn se wi de kam tek dis patikyula disishɔn? So, lɛ wi sɛt the tone of this conversation by first of all establish aw gɔvmɛnt kam fɔ acquire the 252 acres of land at Black Johnson, and then we will now delve into the issue of the compensation. With that, we'll clear most of the issues there along the way. Naw, we gɔvmɛnt dɔn secure di grant, di $55 million US dollars grant from the People's Republic of China for the construction of an industrial modern fish harbour in 2019, di responsibility we gɔvmɛnt gɛt towards da projɛkt de, wan pan dɛn na fɔ prodyus di land, na fɔ mek di land available so dɛn de kɔnstrɔkt di fish harbour. But Musa, let me clearly clarify the issue of the grant. It's very important because there is a lot of misunderstanding on that. The $55 million grant we di People's Republic of China de gi Salon, i nɔ kam na Salon gɔvmɛnt in pɔkit ɔ in coffers. No way. I rimen wit di Chinese gɔvmɛnt. Na in dɛn de yuz fɔ bay di matirial, fɔ ɛmplɔy di injinias, di pipul dɛn we gɛt fɔ kam kɔnstrɔkt di fish harbour. So di $55 million, i nɔ kam na gɔvmɛnt in coffers at ɔl. I ste wit dɛn, bɔt na in da mɔni de dɛn de yuz fɔ valyu, dɛn de yuz se na di valyu ɔf di fish harbour we dɛn gɛt fɔ kɔnstrɔkt. Dat is, in valyu na $55 million. Oke. So lɛ wi bring it dɔŋ. So aw gɔvmɛnt akwaya di 252 acres of land na Black Johnson? Bikɔs land issue na human rights issue, and people are emotionally attached to land, di gɔvmɛnt se, if wi akwaya dis land, wi go fɔ fala di lɔ ɛn due process. Bikɔs wɛn yu fala di lɔ ɛn due process, yu nɔ go du nɔbɔdi rɔng. And that includes consultation, engagement, bringing the people at the center of the project. So in 2019, Section 21 of the Constitution of Sierra Leone give the right to private citizen fɔ own land. Da sem Section 21 de gi an exception se usay gɔvmɛnt want land fɔ public benefit, i kin akwaya da land compulsorily. Oh, note the word compulsorily. I kin akwaya am compulsorily. Naw, di gɔvmɛnt, being that i de fala di lɔ, aplay da sɛkshɔn de fɔ akwaya di 252 acres of land na Black Johnson. Oke. Bɔt wayl Section 21 provayd fɔ di compulsory acquisition, di Public Lands Act, Cap 116 ɔf sem lɔ na Salon, i naw provayd di procedure we fɔ fala fɔ akwaya da land de compulsorily. Ɛn a go tɛl wi fambul dɛn se, wi tek di pen frɔm 2019 ɔp to 2022 fɔ fala ɔl wetin di lɔ provayd insay Cap 116. So wetin na dɛn procedures dɛn ya so we una fala? Na a de kam pan so. Nɔmba 1, dɛn se Section 3, subsection 1 de se, we yu want land, yu dɔn aydɛntifay am, yu go sɔve di land, yu prodyus a survey ripɔt. Da sɔve ripɔt de wit di sɔve plan, i de le am na palimɛnt. Palimɛnt go luk insay am, dɛn apruv. By way of approving da sɔve ripɔt ɛn da sɔve, wisɛf di plan de, it's like approving the compulsory acquisition. So wetin wi du? We dɛn dɔn earmark di land na Black Johnson, ɛn gɔvmɛnt bin nid 252 acres of land for obvious reasons. Dɛn sɔve di land, dɛn prodyus a survey report. Oke. Dis sɔve ripɔt, dɛn le am na palimɛnt. Dɛn le am na palimɛnt on the 25th day of November 2021. We dɛn le am na palimɛnt, di Minister of Lands, Dr. Turad Senesie, go na palimɛnt on the 9th day of December 2021 egen. I mek a kes on behalf of the people of Salon. I jɔstifay way di compulsory acquisition. So, Mr. Yusuf, afta we dis dɔkyumɛnt ɔ dis patikyula tin bin dɔn go na palimɛnt, palimɛnt bin dɔn gi apruval. Di ministri, yu dɔn lisin frɔm di chiaman and as well as one of the affected people dat una nɔ bin ɛva kɔnsɔlt dɛn. So frɔm di ministri point of view, afta we palimɛnt bin dɔn ratifay dis prɔjɛkt, una bin ɛva kɔnsɔlt di pipul dɛn? So ivin bifo palimɛnt ratifay, a go kam de. A jɔs wan lid yu tru aw wi akwaya ɛn de kam naw on the consultations, the community engagement we wi dɔn de gɛt throughout this process. So as wi de go di process of acquiring the 252 acres of land, alongside wi de engage di pipul dɛn, na Black Johnson ɛn ɛvribɔdi, bikɔs wi issue out press releases, notices, inviting pipul we affected by these 252 acres of land fɔ kam fɔwad, fɔ prizɛnt dɔkyumɛnt ɛn justify the ownership of the land de. Because in a compulsory acquisition, you don't know who owns the land until di pɔsin kam fɔwad. Until di pɔsin kam se, da land de, usay una dɔn, misɛf so, mi gɛt tu tan lɔt de, mi gɛt 1 acre de, mi gɛt dis. We dɛn kam fɔwad naw, gɔvmɛnt naw go stat naw fɔ engage yu. If yu nɔ kam fɔwad, gɔvmɛnt nɔ go engage yu. So wi employ di social media, wi employ di redio, tɛlivishɔn. In fact, there was a program on TV we de tɛl yu bɔt di Fish Harbour project. I de gi yu vidio. There was a video playing on television bɔt dis Fish Harbour project. Apart from the press releases and the engagement we una gɛt na redio ɛn TV, una frɔm di ministri bin ɛva go na di kɔmyuniti ɛn engej di pipul dɛn one on one? Of course. Of course, at the start of this project, ivin afta we dɛn dɔn sɔve di land, we dɛn dɔn earmark am, wi wok wit di edman na Black Johnson, di let edman we na Pa Lamin, dɛn leta wi gɛt Pa Kabindi. wok wit dɛn. Insay Black Johnson, yu gɛt di edman, yu gɛt di dɛpyuti edman, yu gɛt di Timney chif, yu gɛt di Mende chif, yu gɛt di Fula chif, yu gɛt di Limba chif. Ɔl dɛn pipul ya wok wit dɛn alongside. So we palimɛnt dɔn ratify di compulsory acquisition, a gi una dɔkyumɛnt jisnɔ. A jɔs wan tek una tru. Wi dɔn ratify am. Dɛn rayt to di Ministry of Land se wi dɔn ratify. Sins wi dɔn ratify dis, palimɛnt we de riprizɛnt di pipul dɔn gri fɔ acquire the 252 acres of land. So that's the first consultation. The people's representative. Oke. We nɛks gɛt di mandate fɔ go bak dɔŋ de ɛn tɛl di pipul dɛn se na dis dɔn apin. Members of Parliament, by then, yu no, wi bin gɛt kɔnstityuɛnsi. Na so wi bin gɛt am, di pas palimɛnt. So we dɛnsɛf gɛt ripɔnsibul fɔ go naw ɛksplen to dɛn pipul dɛn wetin dɔn apin. Ɛn wi bin gɛt Kadi Davis, we de riprizɛnt ɔlso da kɔnstityuɛnsi de in di pas palimɛnt. She is also part of the Fish Harbour Committee na palimɛnt. Wi engej am. She was part of that parliament de we apruv di 252 acres of land na Black Johnson. So we dɛn dɔn ratify am, wetin di lɔ se? Di lɔ se we dɛn ratify, prɛsidɛnt fɔ sayn a warrant. If you go to the next page, maybe na pej 3, if yu go bay it, yu de si di warrant. Fɔ tɛl yu aw dɛn kɔmplay wit di lɔ. Ivin do sɔmtɛm fɔ du di rayt tin, i penful. Bɔt yu gɛt fɔ du am bikɔs if na di rayt tin, yu gɛt fɔ du di rayt tin. Oke. So prɛsidɛnt bin sayn di warrant on the 17th day of January 2022. Di lɔ se prɛsidɛnt dɔn sayn, yu gɛt fɔ gazɛt di warrant. Way yu de gazɛt dɔkyumɛnt? Na fɔ lɛ i de in the public domain. Nɔbɔdi nɔ go se a nɔ aware, nɔbɔdi nɔ go se a nɔ go no. Na in mek yu de gazɛt satin dɔkyumɛnt. Mi ɛn yu no da wan de. Di lɔ sɛf, wetin mek dɛn se ignorance of law no excuse? Na bikɔs di lɔ we mek yu gɛt fɔ gazɛt am, fɔ so dat i go de na di public domain. Rayt. We i de na di public domain, nɔbɔdi nɔ kam bak se, mi a nɔ bin aware, mi a nɔ bin. So this warrant alone was gazetted. Every Sierra Leonean, including chairman, sɔpoz fɔ bi aware, oke, by virtue of the gazette. All right. I will tell you that. A de kam de. Oke. Nɔ, jɔs finish dis. Oke. Anɔda di prosɛs de. Dat na wan. Secondly, afta dɛn dɔn gazɛt am, di lɔ se naw di Director of Surveys and Land fɔ tek awt di final notice as per law provides. Dis final notice na in de sav as ɛnibɔdi we nɔ bin dɔn sɔbmit dɔkyumɛnt frɔm 2019, we wi bin de tɛl pipul fɔ kam fɔwɔd, 2020, 2021, 2022. Se naw dis na di final stej. Ɛnibɔdi we want dɔkyumɛnt, we gɛt intrɛst bay da prɔpati, dɛn kam fɔwɔd ɛn jɔstifay in klem. A go wan rid dis, na shɔt notis, lɛ a rid am fɔwɔd. Oke. Because it speaks volume. All right. This notice. Now, notice hereby given that all that piece and parcel of land at Peninsula Road, Black Johnson Village, in the Western Area herein described in the table below, measuring an area of 252 acres of land, is to be acquired for the construction of the proposed fish harbour. Dat dɛn gi yu di tebul fɔ tɛl yu di schedule of the land itself. Now, any person claiming to be possessed of or to have any right, title or interest in the said land or to be injuriously affected by any such acquisition is required on or before the 24th March 2022 to forward to the Director of Surveys and Lands a statement of his right or interest and the evidence thereof and of any claim made by him in respect of the value of such land or of its interest therein. The Ministry of Fisheries and Marine Resources is willing to treat for the compensation of the said land. But if no such statement and evidence of interest is lodged with the Director of Surveys and Lands before the date hereby prescribed, okay, the land is labeled to be dealt with an unoccupied land. Let me just finish. When you do the ESIA studies, when I say ESIA studies, the environmental social impact assessment, afta yu dɔn du, di lɔ provayd se fɔ du da wan de. Di sɛkɔn public disclosure, yu no usay wi du am? Di sɛkɔn public disclosure, wi du am na di conference room of the Western Rural Area District Council. Na de wi du am. Okay. And there was a councillor we riprizɛnt di kansul. Udat na da kawnsilɔ de? Wɛl, a nɔ go rimɛmba di nem naw. Ɔrayt, wi go kam bak. He was invited. He make a statement on behalf of the council. Okay. So a sɔprayz we Mr. Golden se wi nɔ involv am. Bikɔs na de wi du di sɛkɔn public discussion. Ɔrayt, wi de kam luk at dat. Kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. In nem na Lɔya Yusuf Isaac Sesay. In na di legal adviser fɔ di Fish Harbour Project na Black Johnson. Well, the law is very clear. For example, Section 21 of the Constitution of Sierra Leone, i se di rayt fɔ own prɔpati is wan we bilɔng to di individual. Ɛn if ɛnibɔdi, including the government, want tek prɔpati away from you, it has to be adequate compensation. Nɔbɔdi nɔ gɛt rayt fɔ tek prɔpati frɔm anɔda without due process of law. So sɛkshɔn 21 de protɛkt di rayt to prɔpati. Ɛn so if ɛnibɔdi, like in this case, di gɔvmɛnt wan tek prɔpati frɔm yu, i gɛt fɔ bi for a public purpose. And if na for public purpose, then they have to compensate you. Now, what is the public purpose? I fɔ bi fɔ sɔntin fɔ lɛk rod kɔnstrɔkshɔn, use of utilities lɛk fɔ wata dam, dɛn kayn tin dɛn de. Ɛn if ivin gɔvmɛnt nɔ yuz am fɔ dat pɔpɔs, dɛn fɔ gi yu bak. If gɔvmɛnt tek am away frɔm yu, dis na intanashɔnal lɔ dɛn ɔl de de. Di Article 17 of the Universal Declaration of Rights, insɛf sɛf de emphasize on the protection of right to property. So this due process must be followed. If gɔvmɛnt tek prɔpati frɔm yu, dɛn nɔ kɔmpɛnset yu, dɛn nɔto for public purpose, you have a right to challenge it. Ɛn a de ɛnkɔrej dɛn fɔ chalenj dis to gɔvmɛnt ɛn dɛn fɔ go kɔt and pursue their rights there, because the law also make provision for the right to be heard. Egen, lɛ wi luk at wetin di lɔ se wɛn i kam to prɔpati we bilɔng to a prayvet sɔmbɔdi, bɔt gɔvmɛnt want da prɔpati de fɔ satin tin dɛn, lɛk fɔ divɛlɔpmɛnt pɔpɔs. Wetin di lɔ se egen with regard, wetin na di prosɛs we gɔvmɛnt fɔ fala? Yɛs, gɔvmɛnt gɛt pawa fɔ tek prɔpati fɔ nashɔnal divɛlɔpmɛnt. Ɛn we yu de tek da prɔpati fɔ nashɔnal divɛlɔpmɛnt, yu gɛt fɔ clearly identify di pɔpɔs we yu de tek am fɔ. Na pɔpɔs we nɔ de bɛnifit just a particular class of people. Na pɔpɔs we de bɛnifit di entire nation. Na in mek dɛn se fɔ nashɔnal divɛlɔpmɛnt. Ɛn wetin na di prosɛs? Firstly, yu gɛt fɔ engage with the people affected. Yu gɛt fɔ infɔm dɛn of the project. Yu gɛt fɔ sho wetin na di bɛnifit of this project to them and to the nation as a whole. Thirdly, yu gɛt fɔ ɔfa kɔmpɛnseshɔn. Ɛn da kɔmpɛnseshɔn de, i gɛt fɔ bi adequate, just, fair and equivalent. So these are all the standards we yu fɔ mit. Afta dɛn satisfactory pozishɔn dɛn de ɛn di engagement yu ɛn di pipul dɛn dɔn tɔk, ɔlman dɔn ɔndastand, una pe dɛn. We una pe dɛn, then it is settled. Yu go rikɔl, a de tɛl Mr. Jackson, dat wɛn wi ɔnda APC, wi du di bypass rod, da Winners Chapel Road, we go bɔs Upgun. Ɔl di os dɛn we de ɔnda, wi pe dɛn ɔl. Wi engej dɛn, wi tɛl dɛn wetin na di pɔpɔs. The public purpose was fɔ mek di rod. Engagement with the people and everybody was satisfied. So dɛn, ivin afta wi dɔn pe dɛn, wi nɔ ɛnd ɔp fɔ brok di os dɛn. Dɛn stil de na di os, but they were paid adequate compensation. That is how you follow due process of law. What about in a situation wherein sɔmbɔdi, perhaps di prɔpati gɛt am illegally ɔ a patikyula land i nɔ gɛt dɔkyumɛnt fɔ am, ɛn gɔvmɛnt want da patikyula land fɔ divɛlɔpmɛnt pɔpɔs? Well, that is a different scenario. If fɔ sɔmbɔdi, lɛ wi se squatter, a squatter de na ples we i dɔn de de, i nɔ gɛt rayt fɔ de de. Understandable. So gɔvmɛnt kin stil engej. Wɛl, in terms of compensation, yu go se, nɔ, yu nɔ gɛt kɔmpɛnseshɔn bikɔs yu nɔ bin sɔpoz fɔ de de in the first place. Bɔt wi gɛt what we call in law adverse possession. Meaning, if yu dɔn kam skwat na dis land for a particular period of time, that is, wi dɔn se ova 12 years, nɔbɔdi nɔ kam pul am de, nɔbɔdi nɔ kam aks am. Ɔ sɔntɛm kin de, sɔm dɛn pipul na de dɛn bɔn. Now they are over 50. I dɔn de de fɔ ova 40 years. Wi gɛt what we call the declaration of right. Se, a dɔn de ya. Nɔbɔdi nɔ kam tɔmɛnt mi. A dɔn acquire dis ples by virtue of possession. Ɛn wi kin se in law, possession is 9/10 of the law. A dɔn de ya, nɔbɔdi nɔ aks mi. Mi pipul dɛn na ya dɛn bɔn mi. A mit mi pipul dɛn na ya. So government cannot describe people like that as squatters. So again, if gɔvmɛnt de declare them as squatters, some of them have conveyances. A squatter cannot be, i nɔ go gɛt conveyance. A conveyance na in de gi yu a legal right of claim to property. So where there's a conveyance, gɔvmɛnt cannot kam describe am as a squatter. Lɛ wi kam to di rol ɔf kansul, let's say, for example, land na di rural setting, yu gɛt di Western Rural District Council. Wɛn i kam to di ishu ɔf land, perhaps gɔvmɛnt want land fɔ divɛlɔpmɛnt pɔpɔs. Gɔvmɛnt nid fɔ infɔm kansul, ɛn wetin na di rol ɔf kansul in dat patikyula aspɛkt? We gɔvmɛnt want a patikyula land, yu gɛt fɔ luk at the location of the land. Ɛn yu luk at di ɔtɔriti we de in chaj of issues of land na da ples. Lɛk we yu de tɔk bɔt rural, for example, yu gɛt fɔ luk at the authority, that is the council, the rural council. Yu gɛt fɔ engej di rural kansul bikɔs na dɛn de na di grɔn, na dɛn go ebul tɛl yu what is the status of the land apart from the Ministry of Lands. Ɛn we yu engej dɛn, na dɛn gɛt di pipul. Na dɛn de engej di pipul. That's the way you deal. Dɛn we yu engej di pipul tru di councils, dɛn di wards, dɛn ɔl sit ɛn tɔk. At the end of the day, misunderstanding nɔ go de, bikɔs sɔm ɔf dɛn prɔjɛkt, if na for the real benefit of the people, my expectation ɛn wetin na di public legitimate expectation is that dɛn fɔ dɔn engage dɛn pipul ya through the councils. Yu no, Kasho, for example, we na di jurisdiction usay i de, Kasho Cole, dɛn dɔn engage am. Kasho go engage di councillors, di councillors go engage di pipul, di pipul dɛn go tɔk, kam to an understanding se gɔvmɛnt nid dis piece of property ɛn wetin dɛn nid am fɔ. Yu no, se na fɔ fishery pond or whatever dɛn nid am fɔ, what benefit will it bring to the nation as against the disruption of the lifestyle of the people. Dat na di fɔs Attorney General and Minister of Justice, Joseph Ejira Kamara, de tɔk to mi insay da intavyu de, usay i se ivin do gɔvmɛnt gɛt rayt fɔ tek land frɔm pipul dɛn fɔ divɛlɔpmɛnt pɔpɔs, bɔt se di lɔ ɔlso mek provishɔn fɔ mek gɔvmɛnt kɔmpɛnset di pipul dɛn we gɔvmɛnt want fɔ tek dɛn prɔpati dɛn de frɔm. Di program na Good Morning Salone, ɛn i de kam to yu frɔm Radio Democracy 98.1 FM. Wi de kam ova to wi studio gɛst dɛn, ɛn wi de kam ova to Memunatu Dumbuya frɔm di Black Johnson kɔmyuniti. Big Water. Big Water kɔmyuniti. Yu dɔn lisin to di legal adviser with regard di Fish Harbour, dat sins 2019, we dis prɔjɛkt ɔ we di prosɛs stat, dɛn dɔn de kɔmpɛnset una ɔp to 2022, usay at some point dɛn aks pipul dɛn fɔ sɔbmit dɔkyumɛnt dɛn ɔf wɛda dɛn gɛt ɔf di land dɛn we dɛn de. To start with, at any point in time, yu bin bi pat ɔ dɛn bin engage una na di kɔmyuniti frɔm di Ministry of Fisheries ɔ di Ministry of Lands? Wan de. Dɛn nɔ ɛva kɔl wi pan mitin sɛf. Wi nɔ ɛva aware fɔ ɛni mitin. Rayt. Wi nɔ ɛva atɛnd mitin. Dɛn nɔ ɛva gi wi lɛta sɛf fɔ mitin. Ɔrayt, ivin do yu se una na Big Water una de, nɔto Black Johnson, bɔt akɔdin to di fɔs Attorney General, Joseph Ejira Kamara, na dat ɛni say we gɔvmɛnt de brok, i sɔpoz fɔ kɔmpɛnset pipul dɛn. Dɛn bin kɔmpɛnset una? Nɔ, sa. Dɛn nɔ ɛva kɔmpɛnset wi. Oke. Naw, wi de kam ova to yu, Kasho J. Holland Cole. Yu yɛri frɔm Lɔya Yusuf Isaac Sesay, wherein i se di fɔs disclosure, na una, di sɛkɔn disclosure, na una ɔfis dɛn du am, una wɔd na wɔd C. Ivin kansila bin riprizɛnt on dat. With all that, yu stil se yu nɔ aware. Yu si, dis na di disrespect we a de tɔk bɔt. Pipul nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ gɔvmɛnt institutions. If yu lisin wetin Lɔya Sesay de se, i onli mɛnshɔn kansul. Wi se di 14th of January 2023, ɛn i se dɛn stat dis prosɛs 2019. It tells you that i se dɛn engage palimɛnt, engage sɔmbɔdi na di kɔmiti. I nɛva mek mɛnshɔn se dɛn engage kansul. Ɛn di Local Government Act vɛri klia, sɛkshɔn 24. I se government ministries and departments in preparing and undertaking any project. So from the preparation, yu fɔ engage di kansul. That's what the law says. Yɛ, i se dɛn go ol dat, dat mek am vɛri klia fɔ ɔs. Wi ɔl we de rɛnt to pipul, nɔto chiaman de go rɛnt am o. Wi gɛt sɔmbɔdi we de fɔ own rentals. So if yu go rɛnt, se yu wan ol activist na di ɔl, wi nɔ gɛt fɔ go wach wetin yu de du insay de. We have so many department edges we de go de fɔ go du dɛn biznɛs, we wi nɔ want fɔ no sɛf wetin de apin de. Yu ɔndastand mi? And I will tell you for free. Sɔntɛm di kansila bin de pas, bɔt dɛn Mista Sesay kɔl di kansila. Dɛn kɔl di kansila in January 2023, we atɛnd da patikyula program de. We se, wetin kɔl? A invayt di kansila. Yu nɔ gɛt rayt fɔ invayt kansila ɛniaw fɔ gɔvmɛnt activities. Yu mɔs kam tru mi ɔ di chief administrator. Oke. Nɔto bay fon, yu se, "E, kansila, wi gɛt dis program tumara." Nɔ, nɔ, nɔ. Kansul nɔ ɔpret da we de. If yu want fɔ invayt a kansila, yu want invayt a kansul, na di kansul yu de rayt. Na wi go tɛl yu se, "E, wan, tu, tri," ɔ yu go atɛnd on behalf of council. So that was never done. Nɔbɔdi nɔ ɛva tɛl wi. No formal letter. From the planning, yes, from the planning. From the planning, nɔbɔdi nɔ ɛva tɛl kansul. Mista Sesay dɔn pruv am ya. I se January 2023, 14 January 2023, we dɛn du di sɛkɔn, wɛda disclosure, wɛda na in tɛm dɛn gɛt kansila we go tɔk on behalf of council. But from 2019, nɔbɔdi nɔ engage wi. I'm coming, please, I'm coming. It takes a lot of time. Now, let me tell you something. I se palimɛnt apruv. Dis na divɛlɔpmɛnt. Wi ɔl no wetin na di roles of parliament, the duties and function of parliament. We i kam to divɛlɔpmɛnt, na kansul gɛt di sole responsibility. Na kansul gɛt di responsibility. Na kansul gɔvmɛnt de gi mɔni, nɔto palimɛnt gɔvmɛnt. In fact, ivin di mɔni we dɛn de gi to parliamentarians, we dɛn se constituency development or whatever, in fact, dɛn dɔn stɔp am. Na kansul in chaj ɔf divɛlɔpmɛnt. Ɛn dis na divɛlɔpmɛnt. Na wi gɛt fɔ rɛjista dis kɔmpin, dis aktiviti. Na wi gɛt fɔ rɛjista. Ɛn na wi lokaliti i de go de. Yu ɔndastand? Nɔbɔdi nɔ ɛva engej wi. I se redio ɛn TV. Us TV de rich na Black Johnson? This is the sensitization he's talking about. Radio, wetin go? Us redio? Apart from di redio na Fritɔŋ, us redio dɛn yuz na di rural distrikt? Us redio dɛn yuz na di rural distrikt? Wich tɛlivishɔn de rich na Western Rural? Black Johnson. This is my district, I know it. Us tɛlivishɔn we de rich na Black Johnson ɔ Big Water ɔ whatever, we pipul dɛn go wach? Pipul nɔ gɛt layt. Dɛn nɔ ivin gɛt tɛlivishɔn. Aw dɛn de wach? Aw dɛn wach? Is di tɛlivishɔn, redio inɔf fɔ du ɛnitin? Bikɔs if yu ol sɛnsitayzeshɔn na di kɔmyuniti, if yu kɔl di kansul de, wi go se, oke, na dat de mek. Fɔ ɛgzampul, di Ministry of Fishery we de du dis biznɛs ya, fɔ di pripia, bifo dɛn de go aks fɔ da grant de sɛf, da pripia, we dɛn pripia dɔkyumɛnt de, na in fɔ dɔn invɔlv kansul insay. So dat mek a se tide, we a si di flaya, a si Mista Sesay de kam, a se, nɔto Mista Sesay a wan tɔk wit. So usay di prɔblɛm? A wan tɔk wit pipul dɛn we de na di ministri, bikɔs that's the responsibility. Mista Sesay de tɔk fɔ di lɔ, lɔ pat i de tɔk abawt. Bɔt dis, bikɔs a lisin di dayrɛktɔ, wɛda i aktin ɔ dayrɛktɔ ɔf fisheries, we i de mek sɔm stetmɛnt na sɔm redio ɛn sɔm tɛlivishɔn. Na bin wan na di program tide. Bikɔs nɔbɔdi nɔ tɛl kansul, nɔbɔdi nɔ engej wi. And it is wrong. Wi fɔ stɔp dis tin. The highest political authority in a locality is the council. Ɛni aktiviti we de tɔch di wɛlfia ɔf di pipul, i fɔ du am in consultation of the council. That's what the law says. Nɔto mi tɔk, nɔto mi rayt am. Dis na Act of Parliament. Oke. I se ɛni aktiviti we de tɔch di wɛlfia ɔf di pipul. Fɔ ɛgzampul, naw wi brok ya kam so, i dɔn tɔch di wɛlfia. Oke. Wi fɔ tɛl wi, wi fɔ ɛp una fɔ engej. Wi nɔ de agens divɛlɔpmɛnt. Wi nɔ de agens divɛlɔpmɛnt. That's what we want. Wi want fɔ gɛt stediɔm, wi want fɔ gɛt fish, wi want gɛt difrɛn difrɛn tin dɛn na wi distrikt. Bɔt di prosidɔ, di prosɛs. So if dɛn se dat di 2023 frɔm 2019, it's not done. Oke. It's not done. Ɛn wi kɔnfrɛns rum, wi de rɛnt am to pipul. Yu nɔ go rɛnt am pas wi go tɛl yu se yu bay fu bay fos bay program. No way. That is not how wi kansul de ɔpret. So mek mi tɛl Mista Sesay se wi nɔ no, nɔbɔdi nɔ aproch wi, no lɛta. We fisheries want fɔ tek, oke, wi bot dɛn we de gɛt rɛvɛnyu pan, dɛn bin kam to dis pɔynt. Dɛn rayt lɛta, dɛn kɔl mitin. We ivin di lɔ se na wi fɔ kɔlɛkt fishin mɔni. Bɔt we dɛn want tek am na wi an, dɛn rayt lɛta, dɛn kɔl mitin. We dɛn want gi wi laysens fɔ ɛp dɛn fɔ sɛl, dɛn kɔl wi, dɛn rayt wi, dɛn kɔl wi. Way yu nɔ ɛva tɛl wi bɔt dis fish biznɛs we de apin na? Ɛn dis is not the only thing. Wi gɛt a jɛti na Tumbo. Fisheries dɔn tek am ɛn gi to prayvet pɔsin witawt i nɔ kɔnsɔlt kansul. Oke. Di sem tin na Goderich. So dis na di sistɛm na di Ministry of Fisheries and Marine Resources. Dɛn nɔ ɛva tink abawt what they call. Yu de go tek land ɔplayn. Lɛ wi se, fɔ ɛgzampul, yu want tek land ɔplayn, yu mɔs kɔnsɔlt wit di paramawnt chif. Oke. Naw, Mista Sesay, a want tɛl am se di tu man we i kɔl so, nɔto edman dɛn. A want chalenj am naw dat di kaptin de ɛn di ɔda wan we dɔn day, dɛn nɔ vilej ɛds. They are not. They were never voted for. Di vilej edman fɔ da de na Hassan Marrah. So if dɛn go manufakchɔ pipul dɛn we yu se kam ya so as vilej ɛd, they are not. Oke. They are not the village head. Kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. In nem na Kasho J. Olankol ɛn in na di chiaman fɔ di Western Area Rural District Council. Wi de kam ova to Yusuf Isaac Sesay, we na di ligal advaysa fɔ di Fish Harbour Project. Yu dɔn lisin to Kasho ɛn as wɛl as yu dɔn lisin to di fɔs-tɛm Attorney General, Minister of Justice. Yu se ivin do gɔvmɛnt gɛt rayt fɔ tek land fɔ divɛlɔpmɛnt pɔpɔs, bɔt di ishu ɔf kɔmpɛnseshɔn vɛri ki. Ɔnda di Fish Harbour Project, we una bin de go abawt fɔ go ɔn wit di prosɛs, di ishu ɔf kɔmpɛnseshɔn bin ɛva inkludɛd? Na a central issue. You cannot compulsorily acquire land from people without compensating them. I nɔ jɔs pɔsibul. I nɔ ivin mek sɛns. Ɔl di compulsory acquisition we gɔvmɛnt dɛn du, dɛn ɔlwez de kɔmpɛnset pipul. Ɛn Black Johnson nɔto ɛksɛpshɔn. Now, let me delve into the issue of compensation. At the onset of this compulsory acquisition, a dɔn ɔlrɛdi tɛl una, tɛl di pɔblik di ɔda de, wi ishu awt press releases, notices, wi gɛt community engagement, nɔto TV nɔmɔ, community engagement. Ɛn ich ɔf dɛn program de, dɛn community engagement we de go Black Johnson, wi de invayt di nearby villages fɔ kam ɛn jɔyn dɛn mitin dɛn ya. So we pipul dɛn sɔbmit dɛn dɔkyumɛnt dɛn, di gɔvmɛnt fɔm what we call the Fish Harbour Committee, we kɔmprayz gɔvmɛnt ministry, departments, agencies, civil society, and the Anti-Corruption Commission. Why? Dis na fɔ mek shɔ se it is inclusive. Ɛvribɔdi in view. Fish Harbour Committee in the Rural District Council, and then the council is not aware, it's not part of that. Mr. Cole, Mr. Cole, Mr. Cole, give me an opportunity, please. Mr. Sesay, go ahead. Ɔrayt, dɛn fɔm dis kɔmiti. Wi fɔm dis kɔmiti fɔ ensure se ɛvribɔdi we gɛt rayt fɔ gɛt ownership of da land de, i gɛt compensation. Naw, wi put criteria. Bikɔs in as much as wi no se dis na the people's project, wi ɔlso nɔ want lɛ pipul dɛn beat di sistɛm. A gladi we mi brɔda de aks di Attorney General wan kwɛstyɔn se, wat abɔt pipul dɛn we nɔ gɛt legal document? Bikɔs wi wan fish di pipul dɛn we nɔ gɛt, we nɔ entitled to di land, we gɛt entitlement to di land dɛn de. So pipul dɛn bigin kam wit dɔkyumɛnt dɛn. So unfortunately, Yankai nɔ sɔbmit dɔkyumɛnt. Bɔt egen, Yankai, ivin do dɛn se dɛn de na Big Water. So aw kam Big Water kam fɔl into Black Johnson? So a nɔ gɛt no rizin fɔ biliv se di demolition go jomp awtsayd di 252 acres of land. Bɔt i de, i dɔn mek am klia. Nɔ, mi nɔ gɛt no rizin fɔ biliv. However, it is a survey issue. Lɛ wi gɛt am very clear here. I'm a lawyer. All right? The Ministry of Lands go delve into the details of di issues dɛn de, bikɔs those are technical issues we gɛt fɔ du wit survey. But I will say here, a nɔ gɛt no rizin fɔ biliv se di demolition exercise jomp awtsayd di 252 acres of So minin wetin di Yankai Resort representative de tɔk nɔto tru? Nɔ, a nɔ wan biliv so. Se dɛn demolish ɛni prɔpati we de awtsayd di 250 acres of land. Bɔt Big Water difrɛn frɔm Black Johnson. I don't want to go into that. Nɔ, nɔ, lɛ mi kam. Lɛ mi kam. Jɔs fɔ mek, nɔ, nɔ, jɔs fɔ gɛt, lɛ mi kam. Jɔs fɔ gɛt tins klia. Yɛs, yɛs, yɛs. Let me give an example of wetin apin na John Ube wit di TAF project. The project is John Ube, right? The project is John Ube. Bɔt we yu go na di site itself, yu de si se TAF extend up to Black Johnson. Lɛk a tɛl se, a nɔ wan go into details of those because these are survey issues we gɛt to do with a plan. So the Ministry of Lands go delve into dat de bikɔs they are the more competent fɔ tɔk ɔn di issues dɛn de. A wan naw limit the discussion on the question we yu aks mi over the issue of compensation, because these are the burning, burning issue we pipul de tɔk abawt. Wi wan clarify dat de. Wi wan lay to rest di misinformation we de go out there. The people we are selected, dɛn de we produce document. Dɛn wi ɔlso kɔnsida dɛn we nɔ gɛt dɔkyumɛnt. Yu yɛri di former Attorney General tɔk abawt adverse possession. Wi ɔlso kɔnsida those people. Sɔmbɔdi we dɔn de na land for a long period of time. Bɔt nɔmɔ, sɔmbɔdi fɔ kam ɛn identify yu. So wetin wi du? Wi mek use of the community. Paka Bindi, by then, Pa Lamin Paka Bindi, na in de lid Black Johnson. Whatever name yu disayd fɔ gi Paka Bindi, but he was the leader at Black Johnson. So una min cross check fɔ no if truly na in na di lida fɔ Black Johnson. Of course, he was the leader at Black Johnson. Wi wok wit am. Yu ɔndastand? Wi wok wit late Pa Lamin, wi wok wit Paka Bindi. If yu go na di grɔn, yu go de ɛn mek yu investigation ɛn aks pipul dɛn, udat na bin di lida na Black Johnson? Dɛn go tɛl yu na Paka Bindi. Ɔrayt. Until dat wan. Ɔrayt. So we wi gɛt dis, a jɔs wan kɔmplit di compulsory acquisition. Oke, go ahead. Wi compensate pipul dɛn both monetarily ɛn wi gi dɛn land bak as a relocation package. Ɔmɔs pipul in total? Wi gɛt 21 pipul dɛn we deserve compensation fɔ di mɔni, bɔt wi ɔlso kɔnsida pipul dɛn. Yu ɔndastand? Even though you may not have the clear evidence of land, but because it is a human rights issue, na pipul wi de dil wit, wi ɔlso gɛt what we call relocation package. Just across the street, usay da stet land de. Sɔm man gɛt tu tan lɔt, sɔm man gɛt fo tan lɔt. Jɔs fɔ resettle pipul dɛn. And not only that, the people who were really affected, wi kɔl dɛn into a meeting. Wi se, naw, ɛni wan pan una we gɛt investment proposal, bring am forward. Bikɔs di Fish Harbour project na the people's project, na the people of Salone. So di 250 acres of land na fɔ di fish harbour and other ancillary facilities. So if yu gɛt a investment proposal we mach wit di fish harbour, wi kin stil gi yu a portion of land, dat 250 acres of land fɔ du investment. Because one, you've been affected, and above all, you are a Sierra Leonean. Bifo ɛva wi tink abawt the general good of the Sierra Leone people and then foreign investors. So when it comes to compensation, those who came forward, like I say, I dey say this again, we cannot deal with you we nɔ kam forward ɛn present document. Bikɔs na wɛn yu put dɔkyumɛnt, wi de stat fɔ engage yu, ɛn that's what happened at Black Johnson. Wi put dɛn kam wit dɔkyumɛnt, wi bigin engage dɛn. Wi gɛt engagement at Black Johnson, wi gɛt engagement naw. Naw, lɛ mi klia wan. Naw, wi de kam bak to yu. Wi de kam luk at sɔm ɔf di difrɛn engagements dɛn, bɔt lɛ wi tek a shɔt brek. Wɛn wi kam, kɔntinyu fɔ luk at mɔ issues. Gud. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn wi de luk at ɔda ishu insay di program, usay di acting director of fisheries na di Ministry of Fisheries and Marine Resources, Sheku Sesay, se di rizin we mek dɛn go brok sɔm strɔkchɔ dɛn na di Black Johnson kɔmyuniti na bikɔs gɔvmɛnt want fɔ bil fish harbour we go gi jɔb to plɛnti yɔŋ pipul dɛn. Wi ripɔta Mastan Swagi gɛt mɔ in gɔna ripɔt. Ɛni say yu go, na so dis wan na gɔvmɛnt. Wi gɛt bɔku strɔgul, strɔgul na ya. Wet, wet. Oke, mek dɛn gi di ansa. Mek dɛn gi di ansa. Kam dɔŋ. Kam dɔŋ. Wet, kam dɔŋ. Dɛn se na so dɛn de brok. 12 kɔmyuniti pipul na Black Johnson kɔmyuniti, Western Rural Area, fɔ seka we di Ministry of Fisheries and Marine Resources bin de brok sɔm os dɛn na Black Johnson kɔmyuniti we di Ministry of Fisheries bin dɔn aydɛntifay fɔ implimɛnt di fish harbour projɛkt, we dis bin mek di acting director of fisheries na di Ministry of Fisheries and Marine Resources, Sheku Sesay, bin stat fɔ tɔk bɔt di rizin we mek dɛn de brok sɔm os dɛn na Black Johnson kɔmyuniti. Di pipul dɛn we gi wi di mɔni se, we dɛn gi dis mɔni ya, i de o, natin nɔ apin. Ledɔm. Dɛn se una fɔ du ABC. Dɛn de na rod. Nɛks wik, di injinia dɛn de kam na ya. Dɛn fɔ gɛt aksɛs to di sayt. We dɛn tɔk bɔt fish harbour, nɔto fish pɔnd o, fish harbour, i gɛt wata, we na da wata we yu de si yanda so. Dat de na di Whale Bay. Dis wata ya de go te ɛni say na di wɔl. I de go, de pul yu na ya, te go Amɛrika bay ship. Na i de ɛnta insay di Atlantic Ocean. So frɔnt dis wata ya, dɛn ship dɛn we gɛt fɔ kam, dɛn big big trɔla we gɛt bɔku fish insay de, we una nɔ bin de bɛnifit, we dɛn trɔla dɛn kam na ya, we dɛn tinap. Yusɛf sɛf go bay fish, yu sɛl am, yu gɛt prɔfit. So naw tide wi de na ya fɔ mek shɔ se da land we gɔvmɛnt dɔn akwaya, we dɔn du ɔltin, di Chinese pipul dɛn de de na ya bay nɛks wik. Ɛnibɔdi we dɔn mek iligal strɔkchɔ de, de brok am. Sheku Sesay kɔntinyu fɔ tɔk bɔt aw pipul na Black Johnson kɔmyuniti go bɛnifit frɔm di fish harbour projɛkt. Wetin gɔvmɛnt go du fɔ una we gɛt di ples, lɛk we una tɔk bɔt se kɔmyuniti sɛnta fɔ mek am fayn pas aw i de. Una tɔk bɔt skul fɔ de na Black Johnson. Unasɛf go want fɔ gɛt wɛda na praymari skul, sɛkɔndri skul, ɔspitul fɔ de, wata fɔ drink fɔ de. Ɔl dɛn tin dɛn we dɛn kɔl, we de mek pɔsin in layf bɛtɛ, i de pat ɔf di projɛkt. Bɔt dis projɛkt ya, bifo ɔl dɛn tin dɛn de, de rich to una, di tin we fɔ apin fɔ lɛ di tin rich to una na we di projɛkt rayt. Bɔt di kwɛstyɔn naw na dat if di Ministry of Fisheries bin du di nidful bifo dɛn de kam brok os dɛn na Black Johnson kɔmyuniti. Na dis Sheku Sesay bin se. In addition to ivin di financial compensation we dɛn gi pipul dɛn, dɛn ivin dɔn provayd ɔda land we gɔvmɛnt dɔn provayd fɔ di pipul dɛn se, ɔldo wi dɔn pe una as compensation fɔ dis land ya we gɔvmɛnt dɔn tek, wi de mek egen, sɔntɛm una lɛk di Black Johnson kɔmyuniti, fɔ lɛ una nɔ lɔs wetin sɛf, una tek dis land bak egen. Wi dat gɛt Four Town Lot, nɔto so, Pa Jalon? Wi dat gɛt Amos Town Lot, dɛn dɔn di sem land, ɔda land we de nia di Black Johnson, dɛn dɔn gi dɛn bak. A bin aks di sem kwɛstyɔn to kɔmyuniti pipul na Black Johnson kɔmyuniti if di Ministry of Fisheries bin dɔn engej dɛn bifo dɛn de kam brok dɛn os dɛn, ɛn na dis na bin dɛn ansa. At least time without number, wi gɛt a demarcation bitwin Black Johnson ɛn Big Water. Mi na Big Water mi de. Mi nɔ de na Black Johnson. Yu ɔndastand? Ivin di tɛm we dɛn de gi lɛta we dɛn se 2018, dɛn nɔ gi mi no lɛta. Di pa kam na ya, i kam kɔl mi, i se dɛn wan si mi na Fish. A go de to Mr. Jalloh. Mr. Jalloh aks mi a kwɛstyɔn. I se, "A dɔn ɛva gi yu a lɛta frɔm 2018 we wi de gi di pipul dɛn dɔkyumɛnt fɔ di ples?" A se, "Nɔ, sa." Na in se, "Yu ples nɔ de insay." Tin dɛn mi se, we wi lis na di kɔmyuniti sɛnta, wi dɔn sidɔm ɔmɛni tɛm. Wi nɔ si wan drɔp ɔf dat. Una nɔ wan de ol di leman in an we de na di kɔmyuniti se, wɛl, luk o, na ya wi dɔn kam mak frɔm ya to yanda, na de fish pɔnd de fɔ stɔp. Dis miks, dis nɔ miks o. Land, nɔ de gi wi natin o. Dɛn nɔ pe wi, dɛn nɔ gi wi natin. Mi, a gɛt di ful kɔmplit dɔkyumɛnt. 50 liɔn dɛn nɔ gi mi. Dɛn se dɛn de riples wi. 30 liɔn dɛn nɔ riples mi. A gɛt di dɔkyumɛnt. Bay dis land, wi gɛt ɔl wi pepa, i rɛjista na U Building, i rɛjista na Roxy. Wetin na di we fɔwɔd? Dɛn nɔ tɔk to wi. Wi we gɛt ligal land na ya, dɛn nɔ gri fɔ tɔk to wi, no natin. Ɔntil wi yɛri nɔmɔ naw se dɛn de kam brok. In all of this, wan go want fɔ no wetin na bin di rol ɔf di Ministry of Lands. Tamba Dauda na di professional head and director of survey na di Ministry of Lands bin gɛt dis fɔ se. Wi du a public notice identifying di eria we di ɛkspat dɛn bin dɔn aydɛntifay se na di best suitable plɔt dɛn de. Wi aydɛntifay da bawndri de, wi gazɛt am, ɛn wi mek di pɔblik no se gɔvmɛnt de kam tek dis ples. So ɛnibɔdi we gɛt dɔkyumɛnt, sɔbmit yu dɔkyumɛnt within 21 dez. Di 21 dez, nɔto wi jɔs put am bikɔs wi fɔ put am. Na wetin di lɔ se. So wi bin dɔn risiv dɔkyumɛnt dɛn we pipul dɛn klem dɛn land dɛn de, inkludin sɔm ɔf di pipul dɛn we de Tawa tide, dɛn ɔl bin sɔbmit sɔm ɔf dɛn dɔkyumɛnt dɛn. So wi risiv dɛn dɔkyumɛnt dɛn de. At the end of the 21 days, wi du a ripɔt. Bɔt don't forget, wi nɔ rispɔnsibul fɔ ɛnibɔdi we go sɔbmit dɔkyumɛnt afta di 21 dez. By law, wi nɔ sɔpoz fɔ ɔna ɛni dɔkyumɛnt we dɛn sɔbmit afta 21 dez. Oke? Bɔt di ministri bin luk at satin sityueshɔn dɛn we sɔm pipul dɛn nɔ bin ivin sɔbmit within di 21 dez. Wi lisin to dɛn. Sɔm, fɔ ɛgzampul, nɔ bin gɛt udat de riprizɛnt am, bin sik siriɔsli, ɛn dɛn kam fɔ apil dat dɛn nɔ bin no ɛn dɛn nɔ bin fala ɔp di gazɛt ɛn ɛvritin. So wi ivin risiv dɔkyumɛnt afta da 21 dez frɔm satin pipul. Tamba Dauda kɛri ɔn fɔ kɔnfam se bifo di Ministry of Fisheries de kam brok sɔm os dɛn na Black Johnson kɔmyuniti, di Ministry of Fisheries bin gi land ɛn kɔpɔ to sɔm kɔmyuniti pipul we di ministri brok dɛn os dɛn. Wi fish dɛn wan dɛn de awt da tɛm de, ɛn wi ɔlso satifay di wan dɛn we wi fil se dɛn jɛnyuin. Wi sɔbmit a ripɔt fɔ kɔmpɛnseshɔn. Wi sɛn am to Ministry of Fisheries and Marine Resource. Naw, di ishu ɔf kɔmpɛnseshɔn, na dɛn andul am. Na dɛn diskɔs wit di pipul dɛn we bin dɔn se le klem de frɔm wi faynal ripɔt, we wi se these are the people dɛn we dɛn dɔn sɔbmit dɔkyumɛnt fɔ claims of land within di eria dɛn de, we wi fɛn awt se dɛn jɛnyuin, ɛn dis na di wan dɛn we de klem prɔpati dɛn, bɔt dɛn nɔ gɛt jɛnyuin dɔkyumɛnt. Wi sɔbmit ɔl da ripɔt to dɛn. A tink dɛn ivin katigorayz sɔm pipul we dɔn bil os dɛn we nɔ ivin gɛt jɛnyuin dɔkyumɛnt. A tink se dɛn bin ivin kɔmpɛnset dɛn. We if yu fala strictly by law, if yu go bil sɔmtin we yu nɔ gɛt rayt fɔ bil, dɛn kin ivin distrɔy yu os. Bɔt a tink di Ministry of Fisheries and Marine Resources dɛn bin go biyɔn dat pɔynt. Dɛn bin ivin kɔmpɛnset di pipul dɛn de. Ɛn dɛn bin go fɔda fɔ kɔmpɛnset sɔm ɔf di pipul dɛn land. Sɔm wi kɔmpɛnset mɔni, sɔm na mɔni ɛn land, sɔm na land. Sɔm chuz se na land dɛn want. Wit dɛn difrɛn ɛksplaneshɔn dɛn ya, wan go de wɔnda udat de gɛt land dɛn na Black Johnson kɔmyuniti. Radio Democracy go kɔntinyu fɔ gi ɔpdet bɔt dis ishu. Fɔ di Society for Radio Democracy, Mastan Suare de ripɔt. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Ova naw, wi de kam to Memunatu Dumbuya, we na riprizɛntativ fɔ di Yankai Resort. Wi aks Mista Sesay abawt una yon land, wherein i se i nɔ shɔ ɛn biliv se una land de awtsayd di 250 eka. Yɛs. Is it true? Yɛs, wi land de awtsayd bikɔs wi land nɔ ɛva involv. Ɛn i se ɔda tin egen se wi nɔ ɛva sɔbmit dɔkyumɛnt. We dis tin stat, mi man go na fishiri, we na Mista Jalloh, di VOCA pɔsin, i go aks am. I se, "Mista Jalloh," i se, "a de yɛri bɔt dis fish harbour." I se, "Ɛn mi na Big Water a de. So na in mek a kam fɔ kam du a ɛnkwayri if mi ples involv." Mista Jalloh se, "Nɔ." I se, "A ɛva gi yu lɛta 2018?" Na in mi man se, "Nɔ." I se, "Wɛl, yu ples nɔ involv." At ɔda tɛm, Mista Seyi, Sheku Seyi kam, i kam wit wan Israeli man. I se Mista Jalloh wan si mi man. Mi man lɛf bak, i go mit Mista Jalloh bak. Na in Mista Jalloh se, "Mista Dumbuya, wetin apin egen?" Na in i se, "Na Sheku Seyi, na in tɛl mi se yu want fɔ si mi." Na in i se, "Wetin?" Na in i se, "Bɔt mi nɔ tɛl am se a wan si yu." I se, "Lɛ mi kam mit yu." Na in i se, "Mista Jalloh," i se, "Na Sheku Seyi." Na in Mista Jalloh gɛt fɔ se, "Mista Dumbuya ɛva gi yu lɛta 2018?" Na in mi man se, "Nɔ." I se, "Nɔto Big Water yu de?" Na in mi man se, "Yɛs." I se, "Wɛl, yu ples nɔ involv. Go lɛ yu go sidɔm." Mista Jalloh na in tɛl yu dat? Mista Jalloh na in se so. Ivin di de on the 19 we dɛn go fɔ go du dis demolition, we dɛn du am na di 21st, i bin de de. Na in we mi man dɔn ɛksplen, na in i se, "Mista Jalloh," i se, "A nɔ bin dɔn go mit yu tri tɛm? A aks yu se if mi ples involv, yu nɔ tɛl mi se nɔ. Yu aks mi if a gi yu lɛta 2018 fɔ mek wi stat dis prosɛs. A se nɔ, yu nɔ ɛva." I se, "Yu nɔ tɛl mi se mek a kam sidɔm." Na in Mista Jalloh se, "Bɔt gɔvmɛnt gɛt rayt fɔ go dimɔlish ɛni say i want fɔ go dimɔlish." Udat se dat? Dat na Mista Jalloh se so. I se ivin if yu nɔ aks di pɔsin in kɔnsɛnt. Na in i se, "But it's wrong. Yu bin dɔn gi mi a ful ashɔ se yu nɔ gi mi lɛta ɛn mi ples nɔ involv. So way tide naw yu kam put mi pan dis kayn dilɛma we a bin dɔn no se mi ples nɔ ɛva involv?" Yɛs, i se we mi ples nɔ ɛva involv. So Mista Jalloh lɛf di krawd naw, i go sidɔm ɔnda di mango tri dɛn naw, dɛn de kɔl am naw. I jɔs go sidɔm, i baw in ed so, i nɔ ebul se ɛnitin to wi egen. So wi de in da prosɛs de. If wi ples bin invɔlv, dɛn aks wi fɔ dɔkyumɛnt. Wi gɛt wi dɔkyumɛnt. Wi dɔkyumɛnt is registered. So yu want to kɔnfam se una gɛt dɔkyumɛnt? Yɛs, wi dɔkyumɛnt i kɔnfam, i ɔtɛntik. Frɔm usay una gɛt di dɔkyumɛnt? Frɔm Ministry of Lands, ɛn i rɛjista na Roxy, ɛn wi gɛt wi TIN nɔmba fɔ wi biznɛs. So usay di prɔblɛm de naw we mek, akɔdin to yu, una risɔt ɔ una land nɔ de insay di 250 eka, as yu mɛnshɔn, una de na difrɛn kɔmyuniti? Usay di prɔblɛm de naw we mek dɛn go brok una land naw? Na dɛn wan gren no, bikɔs di wata na in na di bawndri bitwin wi ɛn Black Johnson. Di dimakeshɔn de de. Ivin dɛn bin kam du di sɔve, di tri aro dɛn we dɛn put, as yu krɔs di wata, yu de si di aro. Di fɔs aro na di Black Rock. Na de dɛn fɔs put di fɔs aro. We yu go, yu de si di sɛkɔn aro. Di tɔd aro na bay to di Lebanese dɛn. Wi de de. Ivin di ɔda tɛm di Chinese man dɛn kam, dɛn kam wit wan ditɛktɔ. Dɛn kam to wi. We dɛn put di ditɛktɔ ɔn, di tin nɔ alam to wi. Wi de biɛn dɛn, mi ɛn mi man, te wi pas wi ples. As wi krɔs di wata, na in di tin alam. Wi de wit dɛn bak te di tin alam, na di sɛkɔn aro. Go to di Lebanese dɛn bak, di tin alam. So when di Chinese man se, "Rabi, way una wan muv wi kam to dɛn pipul dɛn ya?" I se, "Bikɔs wi dɔn, dis tin, di ples nɔ alam yanda." I se, "Usay dɛn du di sɔve, na de di tin dɔn alam." So na so di tin de go alam te wi rich. Na wi de wit dɛn te na dɛn 22 kam, di Chinese man dɛn, na mi mek fud fɔ dɛn. Dɛn ivin ɔda fud to wi. We na sifud dɛn, na mi pripia di fud, ɛvritin. Ivin in di Mista Jalloh bin kam wit dɛn bak da de, mi man aks am bak bifo di Chinese man dɛn. I se, "Mista Dumbuya, yu se yu ples nɔ invɔlv." Yu tɔk bɔt di land na 250 we gɔvmɛnt, yɛ. Yu mɛnshɔn se dɛn dɔn ad am to 260. 64 eka we se di vɛri de we dɛn go on the 19. I se di land na 264 eka. Ɛn mi man se, "Way dis land fɔ go 264 eka naw?" I se, "Wetin wi bin de yɛri na tɛlivishɔn ɛn we di prɛsidɛnt ivin tɔk, dɛn se na 252 eka." I se, "So way di land fɔ go na 264 eka?" I se, "So usay dis land dɔn kɔmɔt naw we i dɔn ad to dis 264 eka?" Se i se nɔto mi man in biznɛs dan de. Oke. Na so i tɛl mi man. Yu tink se, kwikli, Adem, yu tink se dis patikyula ishu we apin, mi yɛri yu dɔn mek a lɔt ɔf allegation against the acting director of fisheries. Fishery. Yu tink se di demolition of una risɔt gɛt ɛnitin we gɛt fɔ du wit malis? Nɔ, wi nɔ ɛva sabi da man. Di fɔs de we a sabi da man, na mi, mi man nɔ bin de. Dat was 2023 we dɛn go de, we dɛn go wit Rabiu. A nɔ bin ɛva sabi dɛn nem. Na di fɔs de dan de fɔ mit wit dɛn. We dɛn go sɛf, we dɛn ivin dɛn stɔp dɛn na di sikyɔriti post, dɛn nɔ ivin tɔk to nɔbɔdi. So lɛk a de insay, a yɛri lɛk we pipul dɛn de tɔk. A de na kichin, a bin de mek fud. So a si di sikyɔriti de rɔn de kam, di ɔda sikyɔriti fɔ kam kɔl mi se pipul dɛn dɔn kam, dɛn de tray fɔ tɔk to dɛn, bɔt dɛn nɔ gri fɔ tɔk to dɛn. So a kɔmɔt, a go mit dɛn, a grit dɛn. A se, "Yɛs, sa." A se, "Aw a yu?" A se, "Wetin wi ost dis visit fɔ?" Na in Sheku se, i se, "Dɛn nɔ kam to mi." Na a se, "Bɔt na mi ples una kam. So if una kam, una nɔ tɔk to pɔsin, a se a gɛt di rayt fɔ aks yu wetin una kam du." So i jɔs ignɔ mi. A go to dis Rabiu, bɔt a nɔ bin no dɛn nem o. Na in a go to Rabiu, a aks. Na in Rabiu se dɛn kam fɔ kam tek di viu, lɛk aw yu de si da wi lagun, da we di land dɛn we de ova di lagun so. Na in i se dɛn kam fɔ kam tek da viu ɔf dɛn prɔpati dɛn de. Se na in dɛn kam fɔ. Na a se, "Bɔt una kam, una gɛt fɔ aks di pipul dɛn we de, ɛn una kam, una de mek di ples klin, dis." Ɛn a se, "Wetin na yu nem, sa?" Na i se in nem nɔ mata. Na a se, "Nɔ, yu gɛt fɔ sho mi yu nem." A se, "Bikɔs naw mi man nɔ de, we i kam, a gɛt fɔ kam tɛl am se so pipul dɛn kam. Dis pɔsin na in nem dis, na so so say i kɔmɔt. Dis pɔsin bak na in nem dis, na so so say i kɔmɔt." So na in a go mit wan ɔda man we a se, "Ɔnkul," a se, "plis, yu kin sho mi dɛn tu pipul ya we a dɔn tɔk to, wetin na dɛn nem?" Na i se da ɔda fɔs wan we i tɔk to, i se na in nem Sheku Sey. I se da ay wan so, i se na in nem Ahmed Rabi, i se na Lands in kɔmɔt. I se dan de in na Fisheries i kɔmɔt. Na in a si we dɛn de tray fɔ sɛn di drone ɔp. That was 2023, we na insay July. Da de di ren bin de kam ebi, di ren sɛf na mi bɔdi ol i dɔŋ. Rayt. So na i se, we dɛn sɛn di drone, na in a aks, a se, "Way yu de kam sɛn drone na pɔsin in ples we yu nɔ tɛl di pɔsin?" Na i se, "Nɔ, nɔto wi ples dɛn kam fɔ kam kapchɔ. Na di viu ɔf da Black Johnson, na in dɛn kam fɔ kam kapchɔ." Na a se, "But it's wrong." Oke, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. In nem na Memunatu Dumbuya frɔm di Yankai Beach Resort. Wi de kam ova to wi ɔda studio gɛst we na di chiaman fɔ di Western Area Rural District Council, Kasho J. Holland Cole. Yu dɔn lisin to frɔm di legal adviser and as well as Memunatu with regard di land. Ɛn wan tin we kam awt klia dat di 250 acre, according to Memunatu, dɛn go above di 250 acre we, in fact, dɛn 252 acre we eventually dɛn yon sabi gɛt fɔ involve. From the council point of view, usay yu tink se di entire process go rɔng? Wɛl, starting, di legal adviser nɔ de advise di Ministry of Fisheries properly. I will say that bikɔs a biliv se ɔl di lɔ dɛn we surround dis biznɛs ya, i fɔ ɛp dɛn fɔ ɔndastand se dɛn fɔ go tru dɛn tin dɛn de. I se na di people's project, and the people of the Western Rural voted for pipul we de riprizɛnt dɛn. I se dɛn mit wit di members of parliament. Bɔt di kansul frɔm 2019, i onli de se dɛn go ol mitin na kansul 2023. Ɛn if yu rid in press release we i rid bak jisnɔ, i go si am clearly se na Black Johnson. Ɛnibɔdi we gɛt dɔkyumɛnt fɔ Black Johnson, Mista Sesay nɔ sabi Western Rural. Black Johnson nɔto vilej on in yon. Di vilej we de superintend Black Johnson na John Obe, di edman we de de we dɛn vot fɔ, we de wok directly ɔnda mi supervision, na Hassan Marah. Di edman we dɛn de kɔl so, they are illegal people. Ɛn na wi de administer di distrikt, not the Ministry of Fisheries. So if dɛn nɔ mit ɛnibɔdi, sɔmbɔdi se dis pɔsin na dɛn put am de, dɛn Mista Sesay rid frɔm section 11, 12, 13 of Local Government Act ɛn si mi mandate as chairman. Oke, i go no se ɔl dɛn tin tɔk na mi responsibility, even for the establishment of a community, na the mandate of the chairman. It is very clear na di act of parliament. So a people's project, wi nɔ no aw i bikɔm a people's project. Aw i go se di people's project? Aw? Bikɔs yu go to parliament, yu mit wit parliament, parliament ratify se yɛs, una go tek di land. Na in tɔn di people's project. I have councillors na da eria de. Di councillor ɛvri de de kɔmplen to mi. In fact, dis las wan we dɛn brok, i go de wan bitter. Yɛs. I se, brɔda, wi nɔ go nia ɔnda o. So, oke, i mek mɛnshɔn ɔf TAF. I fɔ aks aw di TAF projɛkt go. If na di sem we lɛk aw dɛn wan go so. I fɔ aks aw di TAF projɛkt go, wɛda di Ministry of Lands bin du consultation. Fɔ ɛgzampul, tumara, di prɛsidɛnt de go lɔnch wan impɔtant projɛkt na Bintumani, we na frɔm di Ministry of Water Resources, we involve WATSI as implementing agency and FCC. From the preparation, from the planning, we were involved. Frɔm di planin te fɔ aproch World Bank, ɛvri stɛp. Na dat sɛkshɔn 24 de se, ɛvri stɛp we dɛn tek, we are part of it. So ɛni plan de fɔ investigate fɔ si udat go riprizɛnt yu na dis? Nɔ, yu nɔ pɔsin nɔ riprizɛnt. Dɛn jɔs kɔl pɔsin na fon se kam go tɔk. Bikɔs yu nɔ rayt tori lɛta. Dat tɛl sɔntin. Kansul nɔto gambul gɔn ɔ savisman bes. We dɛn jɔs se, we wan invayt di chiaman as director of, lɛ mi mek am vɛri klia fɔs. Di director of fisheries nɔ sinia fɔ mi na gɔvmɛnt. If yu want fɔ invayt mi, yu de rayt mi. Dɛn if a nɔ go de ɔda activities or dat ɔf di kɔntri, a go se XYZ go riprizɛnt mi. Yu nɔ tek pɔsin fɔ go riprizɛnt mi o. Bɔt dis, I have my council, I have 30 councillors. Na sɔmbɔdi we dɛn se mek stetmɛnt on behalf of council. That is it. If a pɔsin go mek stetmɛnt on behalf of council, if a nɔ de de, mi dɛpyuti chiaman. If mi dɛpyuti chiaman, a go se mek mi CA go. If mi CA nɔ go de, a go luk at the chairman of the Fisheries and Marine Committee. So yu gɛt plan fɔ investigate udat riprizɛnt? A dɔn, a tɔk to di chiaman, di chiaman se dɛn nɔ mek sɔntin. In fact, lɛ mi tɛl yu sɔntin we dɛn du. Lɛ mi tɛl yu wetin dɛn du. Lɛ mi tɛl yu wetin dɛn du. If yu wach di tin we dɛn fast track dis projɛkt, ivin dɛn bigin am 2019, yɛs. Bɔt 2023, nɔ fɔgɛt se dat tɛm na ilɛkshɔn ia. 2023, lɛk we dɛn se dɛn go July, dis tɛm, wi dɔn de na kansul. So dɛn gɛt we se, oke, dis wan, bifo yu de kam, dɛn wi dɔn du wetin wi de du, dɔn kwik kwik wan. Wi ɔndastand gem de du de apin. Yu ɔndastand mi? Mek a se, mi bin want di administrators of the ministry. Bikɔs Mista Sesay kam tɔk lɔ. If a bin se Mista Sesay kam, a fɔ dɔn sɛn wi yon kansul lɔya. Bikɔs wi bin fam we de riprizɛnt kansul. Oke. Dɛn dɛn kam tɔk di lɔ pat. Bɔt we kam pan di administreshɔn, nɔbɔdi nɔ tɛl wi. Oke. Ɛn wi nɔ api atɔl. Wi nɔ de tɔk se gɔvmɛnt nɔ gɛt di rayt o. Nɔ, in fakt, if yu kɔmpenset pipul dɛn, yu fɔ gɛt dɛn rɛkɔd de to wi. If yu on 21 pipul dɛn, so una pe dɛn. Oke. Wi fɔ gɛt dɛn nem dɛn, wi gɛt ɔmɔs dɛn pe dɛn. So at the end of the day, pɔsin want fɔ mek ɛnitin, wi go se, nɔ, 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 yu kɔlɛkt dis mɔni. Dɛn dɔn relocate yu, dɛn dɔn gi land so so say. Ɔrayt. Wi no se na dis de apin de, bɔt wi nɔ no. Ɛn na wi de rɔn di distrikt, nɔt di Ministry of Fisheries. Oke. Oke, so lɛ mi se wan tin. Mista Sesay, oh my God, i se dɛn fɔm a kɔmiti, Fish Harbour Committee fɔ di distrikt. Dis na nashɔnal projɛkt o. A Fish Harbour Committee na di distrikt. The local council is not included. All right. Naw, a gi ɛgzampul fɔ ɔs. Ɔl skul dɛn na di distrikt, yu gɛt di chiaman as bɔd mɛmba. Ɔ if na praymari skul, yu gɛt am as SMC, we a de sɛn mi kawnsilɔ fɔ riprizɛnt mi. Colleges. Na wetin di lɔ se, bikɔs na wi de rɔn wi distrikt. Wi fɔ no wetin de apin. Fɔ ɛgzampul, Mista Sesay jɔs de fɔ di lɔ. We da abɔ de bigin wok dis ia, we di ples dɔti, udat de klin am? All right. Na kansul. I'm coming. We ishu de apin, na kansul dɛn de kɔl. Yu gɛt mi? So wi nid fɔ no wetin de apin. So tumara, bay wi fɔ ɛksplen to pipul dɛn, if dɛn bin engej kansul ɔn dis tin, wetin da moshɔn nɔ fɔ ɛva apin de. Oke. Bikɔs wi fɔ dɔn tɛl dɛn se, nɔ, dis pɔsin, fɔ ɛgzampul, nɔto i de dimand. I de impersonate. Na dis a de dimand. If wan fɔ invɔlv, de dimand. All right. Dis na di kansilɔ, dis na wetin dɛn kɔl. So wetin wi de se ya is, dɛn nɔ rɛspɛkt Section 24 of the Local Government Act. Oke. Ɛn dis tin dɛn de du so, wi nɔ aware as a council. And then marine is devolved. Oke. Marine is devolved to council. Ɛn we yu se devolution, i min to se yu dɔn gi di mandet fɔ mek di kansul rɔn dis aktivitis. Oke. Ɛn dɛn yu se we yu go ol mitin na wi ɔl we wi de rɛnt awt to pipul, to ministri, divɛlɔpmɛnt ejɛnsi dɛn, yu se yu ol na kansul ɔl. All right. Wi de kam bak. Wi de kam ova to yu bak, Kasho J. Holland Cole. Bɔt insay di program dis mɔnin, lɛ wi tek a shɔt brek. We wi kam, Lɔya Yusuf Isaac Sesay go kam rispɔnd to sɔm ɔf di kɔnsan dɛn we Yankai Resort ɛn Kasho J. Holland Cole dɔn rez. Studio. Bifo wi go fɔ da brek de, yu dɔn yɛri a lɔt ɔf kɔnsan we dɔn kɔmɔt frɔm di tu. Wi nɔ gɛt bɛtɛ tɛm igen. Yu go rispɔnd to dɛn, sa. Yɛs, first of all, a wan wish una happy birthday, Radio Democracy. Wi want fɔ ɔlso tɛl una bɔku bɔku tɛnki bikɔs una dɔn de wit wi along the way frɔm ɔl wi aktivitis dɛn we wi de kɛri ɔn dis Fish Harbour projɛkt, from the initial stage of community engagements, consultations, come to the verification of landowners, payment of compensation, ESIA studies, public disclosure. Una dɔn de wit wi ɔl di we. Wi tɛl una bɔku bɔku tɛnki. Naw, Mista Cole se mi nɔ sabi Western Rural, bɔt nɔbɔdi nɔ gɛt monopoly of knowledge of knowing Sierra Leone. Wi ɔl na Salone, wi sabi usay wi sabi. Anyways, now coming to the issues of Madam fɔ Yankai, it's unfortunate. Yu yɛri frɔm wetin i se, i nɔ tɛl yu se dɛn sɔbmit dɔkyumɛnt. Bikɔs i no se dɛn nɔ bin de pat ɔf di 250. I se sɔmbɔdi tɛl am se nɔ de. Dat is sɔmtin sɔmbɔdi gɛt fɔ ansa to. Bɔt na sɔmbɔdi frɔm di ministri. Yes, I cannot verify that now. I se na so di pɔsin se. Di pɔsin kam bak se, "Nɔ, a nɔ se so." So fɔ put yusɛf in a better position, yu fɔ dɔn sɔbmit di dɔkyumɛnt. Yu no way? Na we yu sɔbmit di dɔkyumɛnt, yu de gɛt anɔda ɔfishal engejmɛnt fɔ mit sɔm ɔf wi ɔl naw. Bɔt if di eria difrɛn frɔm Black Johnson, aw sɔmbɔdi go sɛn in dɔkyumɛnt, Mista Sesay? Wi gɛt kes dɛn de. Wi gɛt kes dɛn de. We sɔmbɔdi, a de kam. We sɔmbɔdi sɔbmit dɔkyumɛnt, na da tɛm de wi gɛt ɔpɔtyuniti fɔ naw vɛrifay da dɔkyumɛnt we i sɔbmit. There are pipul we dɛn land nɔ de insay di fish harbour. Wi ɛksklud dɛn bikɔs dɛn sɔbmit dɔkyumɛnt. There are people dɛn pat ɔf di land de na di fish harbour. Wi dil wit di wan we de fɔ na di fish harbour. Bɔt yu si di prɛzɛnt lis we a rid to yu, if yu nɔ sɔbmit dɔkyumɛnt officially, the land will be regarded as an occupied land. And don't forget, out of these 252 acres of land, 80 acre na gɔvmɛnt on. Ɔlrɛdi na gɔvmɛnt on, 80 acre. Na di 172 na in na prayvet on. Remember I told you about the Foreshore Act we wi stat dis kɔnvaseshɔn. These are natural areas dɛn we di lɔ dɔn protɛkt. So if yu fɔ dɔn sɔbmit dɔkyumɛnt to wi, lɛk ɔda wan dɛn dɔn du, ivin dɛn dɔn tɛl yu se nɔ de, out of the abundance of caution, if yu dɔn sɔbmit dɔkyumɛnt to yu, wi go naw ebul dil wit yu. Wi go naw gɛt a conversation and now a dialogue. Ivin di pipul dɛn we dɛn sɔbmit dɔkyumɛnt, nɔto ɔl ɔf dɛn una kɔmpɛnset. Yɛs. Yu yɛri di vɔys dɛn we Yɛs. So let me tell you why. Bikɔs sɔm man nɔ dizav kɔmpɛnseshɔn. Wetin na di rizin? Fayn. So first of all, di land dɛn sɔve am May 2019. So if yu bring dɔkyumɛnt we de afta May 2019, it means na afterthought. Yu onli du am naw fɔ kam gɛt kɔmpɛnseshɔn. Di ɔda ishu dɛn de, we yu sɔbmit dɔkyumɛnt, wi de plɔt di kɔdinets na di sistɛm. Sɔm man, i de se na Black Johnson. I de se na di Black Johnson, prɔpati ɔf so Black Johnson. Bɔt we dɛn plɔt di kɔdinets, na ɔda say i go fɔdɔm. Because since the inception of this project in 2019, Ministry of Land issue a press release, nɔ fɔ sayn no document. Na in fact, na several areas, Ministry of Land, including Black Johnson, se nɔ fɔ sayn. Bɔt pipul ɔlwez want fɔ beat di sistɛm. Naw, apart frɔm di dɔkyumɛnt, di wit am, wi de go na di land sɛf sɛf. Usman, yu nɔ go biliv, sɔm man se i gɛt land, i nɔ ivin no usay in land de. Dɛn se pɔynt usay in land de. Tɛl wi, lɛ wi tek pɔynt na di land. I nɔ ebul sho usay in land de. So these are some of the issues. Sɔm man se, mi dɔn de na dis land ya. Wi kɔl di kɔmyuniti pipul dɛn, di Timbi chif, di Limba chif, di Mende chif, wi kɔl dɛn. Na dɛn ebul aydɛntifay, dɛn se nɔ, dis wi nɔ sabi am na ya o. So ivin do dɛn de klem adverse possession, yu ɔlso gɛt fɔ gɛt a pruf. Ɛn wetin na di pruf? Di pipul dɛn de fɔ aydɛntifay yu se yɛs, dis pɔsin dɔn de wit wi na dis fish harbour. So a want fɔ infɔm Mr. Cole se it's not what you think. It's the reality. The reality is, we in the office of the Attorney General, Minister of Justice, wi gayd dis prosɛs. Wi advays, wi gi di rayt advays. Na in mek wi ebul go tru ɔl di prosɛs we wi go tru so. Wi ebul gɛt compulsory acquisition ɛn wi dɔn kɔmpɛnset pipul. Lɛk a tɛl yu, and let me emphasize the point again. The compensation is not on money. Ivin di wan dɛn we de tɔk bɔt so, we nɔ ivin pruv dɔkyumɛnt per se, bikɔs dɛn de na pat ɔf di kɔmyuniti, dɛn dɔn klem fɔ de de in some way. Wi gi dɛn relocation package. Oke. So nɔt onli 21 pipul nɔmɔ. 21 pipul na di wan we gɛt mɔni. Una dɔn gi dis rɛkɔd to kawnsil? I'm not aware of that. A nɔ no dat de. Nɔ, yu fɔ aware bikɔs na yu de gayd di prosɛs. No, that's administrative. Oke. Naw, a very important. Wetin di lɔ se? Very important message, Mr. Yusuf. Dis wan se, Mr. Yusuf, was the council involved in the committee you mentioned from your legal angle? You said, your side, you said every sector should be represented. Was the council represented? The People's Project. Yɛs, a go kɔnfam se di kawnsil was represented, the council was involved. On the committee. Not just only the committee, in ɔl wi activities dɛn we wi de du. A jɔs gi yu wan ɛgzampul. Na in a gi yu so. Naw, di lɔ, yu si wetin di lɔ se, na in mi de go bay, and that's why we advise. Di lɔ se we yu dɔn du di environmental social impact assessment, yu fɔ kam bak to di pipul ɛn tɛl dɛn wetin na di ripɔt ɔf am. A tɛl yu se on the 14th day of January 2023, at Waterloo, na di Western Area Rural District Council Hall. Dɛn go aks yusɛf di kwɛstyɔn, why we chose the Western Area Rural District Council Hall? Why not ɔda ɔl dɛn na within di Waterloo? Ɔ why not, for convenience sake, why wi nɔ du am insay Freetown? Na bikɔs wi wan briŋ di projɛkt to di pipul, wi wan gɛt di kawnsil involved. Ɛn a tɛl yu se sɔmbɔdi frɔm di kawnsil was there. He made a statement. I've just told you that. Oke, kɔntinyu frɔm de. So bikɔs ɔf da wan de, a want fɔ se wi comply with the law, ɛn dis compulsory acquisition, i go according to the law and due process. Oke, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. In nem na Yusuf Isaac Sesay, ɛn in na di legal adviser fɔ di Fish Harbour Project. Wi de kam ova to di chiaman fɔ di Western Area Rural District Council, Kasho J. Holland Cole. So wetin nɛks frɔm kawnsil? Mr. Sesay wan fos wi fɔ mek wi aksɛpt wetin i de se. We madam de tɔk, i se dɛn fɔ pruv am. Insɛf, wi go fɔ pruv am. We continuously de se sɔmbɔdi go tɔk on behalf of council. A ansa se nɔ. So wetin nɛks frɔm kawnsil, Mr. Yɛs. Nɔ, wan, wi se dɛn fɔ stɔp di projɛkt. It is a right. Na wi rayt. Dɛn fɔ stɔp am. Bɔt dis na divɛlɔpmɛnt projɛkt. Yɛs, I'm coming. Dɛn fɔ kam bak, dɛn ɔndastand wetin de apin. Bikɔs wi nɔ lɛk wi distrikt fɔ gɛt kɔnfyushɔn. Yu ɔndastand mi? Ɛn Mr. Sesay de se i nɔ no Western Rural. I nɔ no Western Rural. I will challenge am tide, tumara, ɛnitɛm, i nɔ no Western Rural. Bikɔs firstly, i nɔ no di difrɛns bitwin Black Johnson ɛn Big Water ɛn John Obe. Bikɔs if yu no, yu nɔ go tek Kakpindi ɔ ɛni ɔda pɔsin se na di vilej ed dɛn, dɛn de lid di ed dɛn. Apat frɔm di wan we de vot fɔ di vilej ed dɛn, if yu wan apɔynt ɛnibɔdi chiaman na kɔmyuniti, na dis, dat, na in rispɔnsibiliti. Na mek a se, in as di legal adviser, nɔ yuz dɛn na advays di ministri wɛl. Bikɔs na tin dɛn we yu fɔ no. So that is what I was saying. Submission of document. Una rid Mr. Sesay in pɔblik notis bak. So da uman nɔ gɛt rayt fɔ sɔbmit dɔkyumɛnt. Bikɔs a nɔ wan tɔk lɛk a kam tɔk fɔ dɛn. Bɔt dis, I'm coming. Wetin dis Mr. Sesay se? I se Black Johnson. Una rid da prɛs rilis dɛn Mr. Sesay rid naw. I se pipul dɛn we gɛt no se dɛn gɛt land na Black Johnson. And Big Water was never mentioned. So dɔn se if di land sprɛd ɔp to Big Water, so if dɛn mek di prɛs rilis, dɛn put am se Black Johnson, Big Water, so, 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 dat gɛt no se gɛt prɔpati de we de within this 255 acres of land, sɔbmit di dɔkyumɛnt. Bɔt if yu rid dat de, mi nɔ go si dɛn go se pɔsin we gɛt land na Waterloo, dɛn we gɛt land na John Obe, a go bigin go pul di pepa fɔ go gi yu. I will not do it. Bikɔs yu dɔn se Waterloo. So in di press release we yu rid na ya, a want pipul dɛn lisin am, i de se Black Johnson. And Black Johnson is different from Big Water. Big Water is different from Rail Bridge. It's different from York. It's different from John Obe. Okay. You understand what I'm saying, sir? So basically, that is what wi de se ya. Wi nɔ de against, bikɔs a mek am very clear that this is a public radio, pipul de lisin. Mi nɔ de against we gɔvmɛnt de se dɛn go divɛlɔp. Nɔ, bɔt di process i rɔng. Dɛn bigin na 2019. Okay. Jɔs se for argument sake, 2023, the 14th of January, na yu go ol mitin na council hall. Okay. Lɛk for example, di ol PR system mitin las wik, di wan of ɔl, wi ol Friday hall. Na we a de pas, na sɔmbɔdi de kɔl mi se, "Bɔt yu nɔ bin se PR system mitin bin de ya?" A se, "Nɔbɔdi nɔ tɛl mi, nɔ invayt mi." Di ɔl na fɔ rɛnt. Okay. Yu ɔndastand mi, sa? Di ɔl na fɔ rɛnt. So wi dɔn no so wi de du position paper. Okay. So di president of the country, bikɔs wan of di tin we Mista Sey de se, if yu lisin to yu audio dɛn, i de kɔl prɛsidɛnt dɛn continuously. Di president, president, ɛn na president is head of the country, bɔt dis na gɔvmɛnt projɛkt. As again, na di civil servant, lɛ fɔ de kɔl di prɛsidɛnt, fɔ se na di prɛsidɛnt put di mɔni. A glad we Mista Sey ɛksplen da pat fɔ di mɔni, bikɔs di we yu tɔk lɛk fɔ se na prɛsidɛnt go gi di mɔni na in an, go yuz dis projɛkt. Na so di say di tap di way. Na mek yu si pipul de gɛt dɛn difrɛn sistɛm. Si dis mɔni dɛn gi am, di mɔni de so so say, Mista Sey ɛksplen so. Dɛn na gɔvmɛnt projɛkt. Frɔm tɛm to tɛm, wi de kɔntinyu to luk at mɔ dis ishu. Wi dɔn ovadu di tɛm. Wi nɔ no natin, ɛn dɛn de usurp wi ɔfis. Na abuse to the Local Government Act 2022, we na act of parliament. Na abuse to da act de. Okay. Dɛn nɔ tɛl wi frɔm di planning. Mista Sey nɔ ɛva tɔk se dɛn plan, dɛn involve council. I only tɔk bɔt 2023 ya. Frɔm di planning, ɛnitin we de afɛkt di welfare of the people of the district. Okay. I fɔ tɛl wi, wi na di highest political authority. Wi nɔ de fɔ kɔlɛkt makit dues. Ɔrayt. Na wi de administer di distrikt. Plɛnti tɛnki we yu jɔyn mi insay di program. Madam Dumbuya, wetin nɛks? Yɛ, a wan tɔk to Mista Sesay. I se wi nɔ ɛva sɔbmit dɔkyumɛnt, bɔt frɔm di initial, a Black Johnson. If yu se Black Johnson na de Fish Harbour, mi de Big Water, a go go tek mi dɔkyumɛnt, a go sɔbmit am to yu, we yu nɔ mɛnshɔn mi yon ples as Big Water, usay mi de? Usay yu sidɔm de? If dɛn go se dɛn de du sɔntin na Waterloon, mi de Mama Beach, a go tek mi dɔkyumɛnt, a go sɔbmit am. We mi we de Mama Beach, yu nɔ tɛl mi se mi ples involve. I nɔto mi go fɛn palava? Na mi go fɛn palava, mi go fɛn prɔblɛm fɔ misɛf. Mi de Big Water, yu se Black Johnson, ɛn yu ɛva rayt mi lɛta se mi ples involve, we a nɔ kɛr go dɔkyumɛnt? Dis na gɔvmɛnt, wi nɔ de fɛt gɔvmɛnt, wi nɔ de at frown at wetin di gɔvmɛnt, bɔt lɛ di rayt tin dɔn. Wisɛf na a Sierra Leonean, ɛn di gɔvmɛnt de go awt fɔ go luk fɔ investors. If wi as a Sierra Leone sɛf gɛt staf dɛn we wi de pe, we bi se, yu no aw mɛni pipul dɛn dɔn afɛktɛd, we dɔn go demolish fayv bildin, we ɛni wan bildin na tu rum self-contained, na 10 rooms, na in dɛn demolish o. Out of hard struggle up to this date, mi ɛn mi ɔzban, wi dɔn sɔfa na da ples. If wi ples bin involve, dɛn bin aks wi fɔ dɔkyumɛnt. Wi nɔ gɛt no rizin fɔ chalenj di gɔvmɛnt. Wi fɔ dɔn tek wi dɔkyumɛnt, wi go sɔbmit am se na wi dɔkyumɛnt dis. Bɔt dat nɔ ɛva apin. Dɛn nɔ ɛva mɛnshɔn wi ples. Oke. Plɛnti tɛnki fɔ we yu bi pat ɔf di program. In nem na Maimunatu Dumbuya frɔm di Yankai Beach Resort Eco Lodge na Big Water. Ɔlso want fɔ se plɛnti tɛnki to di chiaman, Western Area Rural District Council, Kasho J. Holland Cole, ɛn ɔlso di legal adviser fɔ di Fish Harbour Project,